Masak sayur bayam kelihatannya seger dan enak. Pertama-tama kita siapkan dulu bahannya, yaitu bayam, oyong, kemangi, kemudian bumbunya aku hanya pakai bawang merah dan kunci. Pertama-tama kita rebus air hingga mendidih, lalu kemudian masukkan sayur bayamnya, disusul dengan kunci serta bawang merah, lalu taburi gula, garam, dan micin. Setelah itu angkat, siap untuk dimakan.